ṭha tukmi kan Pathian a min thangṭha ko seh. Kan biakmi kan Pathian nih nan zapi thluachuah in pe hna seh. Hallelujah. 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 Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Tuzing caan hi kai lawm taktak. Pakhatnak ah Pathian cungah ka lawm. Pahnihnak ah hika ah rianṭuantu ṭihzah awk upat awk a tlakmi pastor te, Khrihfa upa te cungah kai lawm taktak. Anmah chat lei rianṭuantu hmanh caan duh paoh in an ting khawh lo lio caan te ah kei zong an van ka tenh hreh ve i dawtnak he tuzing caan an van ka pek ve tikah kei zong nih lunglawm tein ka rak cohlang hna. Pathian zaangfahnak ruangah a si ti kha van chim ta ka duhmi si. Kannih hi Bawipa nih a kan zaangfah i Khrihfabu thlacampiaknak le dirkamhnak thawngin Bawipa lo ram ah tling lo bu tein kan kal ciahmah i a caan ah cun Khrihfabu he kan van i hlat ngai caan zong khi a um i cucu khua kip ah hmun kip ah thawngṭha chim in Khrihfabu hna thlacamnak hlawh a tlin caah kan kal caah khin a va si. Cun a caan ah cun Hakha kan um zongah hmun dang te thawng ka chim an rak kan auhnak te zong khi um pah caah khan hika kan chat hi kan van dai thlanh caan zong ka tampi um le asinain cu chung zongah Khrihfabu nih rianṭuantu nih hnulei chi siang lo tein hmai nan kan hoih pengmi le thazaang nan kan pek pengmi ka hmuh tikah hin ka lawm taktak ti kha van chim nolh ṭhan zong ka duhmi si. E tuzing ah hin sia kan senior pastor nih thawngṭha biachim naa manh hnga maw ti a rak ka phone a ka chawnh lio ah hin kaa manh lai sia kaa lawm tuk ka rak ti i cu ahcun ka nunnak ah Bawipa bia tuni ah Pathian bia in thazaang i pek dingmi thawngṭha bia kha ka nunnak ah a lang colhmi a um. Cucu phone a ka chawnh khawh in chun kaa manh caan zan ah study ka tuah i tuni Bawipa zaangfahnak a si tiah ka ruahmi cu chun hnu mino pumh a um lo caah a si. Ka lungre thei taktak. Ka nun ah langmi Israel mi hna Egypt ram in an chuah bak i ramcar chung Kanaan ram lei an kalnak an lamthluan kum 40 chung an tuanbia ka tu zing ah hin chim dih dingin ka nunnak ah ra. Zeitindah kan tuah lai aw ka ti thla ka cam i asinain Pathian ṭhatnak cu chun hnu mino pumh um ti lo caah chun hnu pumh zong kemh khawh si tinak cu nubu pumh tu kha cu nubu cu pali nga te an si ko lai le sau le rak chuak te ko hna seh law kan khawmh piu hna lai. Keimah zong tuni chun hnu hi Believer Church ah biakinn ah thawngṭha chim ding ṭhiamṭhiam ka si. Caan ngei ding ka si e cucaah khatete khan Bawipa nih a kan pekmi bia kalpi khawh ka i zuam hna lai ti te kha van chim ta ka duhmi si. Cathiang kan rel ta lai i A pakhatnak ah Bible rel ka duhmi cu Bible thiang rel ka duhmi cu Filipi dal hnihnak caang 12nak binak khan ka rel lai. Filipi a ngan pahnih caang 12nak binak khan ka rel lai. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan, nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hika hi nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le phang lengmang in ṭuan ko u tiah hika kan Lai Bible thiang nih hin a chim i hihi hika Bible hin ka duh ning a si deuh lo. Bible dang deuh kan zoh si si ahcun khamh nan si cang i cu nan khamh khamh nan si cang caah khamh nan comi chungin khan cu nan khamh nan comi khamhnak kha a ngan chin lengmang, a ṭhawng chin lengmang, a sunglawi chin lengmang nak hnga ding caah nan comi khamhnak chungin kan hmailei ah ṭih le phang bu te zongin rian ṭuan ko u ti kha a si i Bible dang in chirhchan kan van lak duh deuhmi kha siseh law khamh nan si cang, khamh nan co cang. Cucaah khamh nan co cianak chung in khan hmailei ah ther le phang lengmang in. Khamhnak nan comi ruangah Bawipa rian ṭuan u ti khan Pathian bia hika kan lakmi a si lai. Cucun pahnihnak ah Jeim dal khatnak caang hnihnak Jeim a ngan pakhat a hme pahnih. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Cun a hme 12nak kha ka van peh lalaw lai i hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai. Cun pakhat van chap ka duhmi cu Rom dal riatnak caang 20 le caang riatnak kha si lai. Rom dal riatnak caang 20 le caang riatnak khan ka rel lai. Pathian nih hin amah nih a dawmi hna le amah nih a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. A biathiang thluachuah a pek ciami kan rel ṭhan tikah a thar tein kan Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Nazi leikat a cheu van tling cang i Pathian a duh huaha lomi ca le tlang rian thawh van i thawhmi caah cun ṭin lai i ngaih ngai khi si cang. Cucaah tuni cu Bawipa ni, Bawipa thangṭhat ni a si ko caah khan kanmah ni a si lo i Bawipa thangṭhat ni a si ko caah caan zong Thiang Thlarau nih a herh a ti ning in kan kalpi hna lai ti kha van chim ka duh i mi tampi nih tuni hi kanmah duh paoh in cawlcanghnak ding ni caan ah kan ruah tawn a poi ngai. Cun hlan deuh ahcun tuni hi Sunday Sunday ni kan ti i kan fale zing ah hika Pathian bia a cawngmi zong Sunday school an kai kan ti. Le hi biafang hi let ka duh ngai. Zei ruangah dah let ka duh ti si si ahcun Sunday. Sun timi cu ni tinak a va si si kaw. Day timi dah zei tinak dah si? Ni tinak ṭhiamṭhiam si. Cucaah ni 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 tinak si. Sunday ni kan timi cu ni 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 tinak si. Cucaah sullam a ngei lomi biafang kha Khrihfami nih kan hman ding a si lo ti kha pakhatnak van langhter ta ka duhmi si. Hi Sunday ni Sunday timi aa thawknak Bawipa biak aa thawknak nan theih bantuk khan Zimri cu a thi i a nupi nih nika um a thi lo tiah a ti hna le cu thawk cun a rammi nih ni san timi an bia ti kan theih. A fawinak in cu a nupi fa a pawi tikah zia na vapa um lo fa na pawi hoi an ti tikah e ni a um i zan ah a rak ra tawn la kan leng le cucaah fa ka pawinak si tiah a ti i fa cu a pawi ko i thlakua a tlin i a hring i a fapa min ah Tamut a si ti kha si. Cu Zimri fapa Tamut cu December ni 25 bak a chuah ni a si ti kha tuanbia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Cu Tamut cu a van ṭhang lian lengmang i kum ruk ti ma sima kum 16 ka palh sual le ka ngaithiam law asiah ngal nih a seh i a thi ti si. Ngal nih a seh ti si a tuanbia mu. Ngal nih a seh a thi an vui. Thlan ah an vui i ni ruk bak ah a thlan kha ai kam i a tho ṭhan. Elaw kan siangpahrang fapa a tho ṭhan an ti i a thawh ṭhannak thlan ah khan lung an rual i pura an hnuai i cucu a rammi nih an biak. Cu bak in cun milem biak timi kha aa thawk ti kha a si. Ka chim duhmi cu tuni hi Sunday ni a si lo, Bawipa ni si. Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kan Bawipa Jesuh misual nangmah le keimah ca a thi i a thawh ṭhan ni a si caah kei cu ka fale zong hi Sunday school an kai ka ti lo, church school an kai ka ti. Church sianginn an kai te ka ti. Ka langhter duhmi cu nihin ni hi kanmah ni a si lo. Misual kan caah thi tho ṭhanmi Jesuh Khrih thawh ṭhan ni nang le kei nih a nungmi Pathian thangṭhatnak ni le caan ah kan hmangmi ni a si caah ni a um chung le caan a um chung paohpaoh cu Pathian thangṭhatnak caah kan hmang ding a si ko ti kha langhter ka duh caah biahmaisa ka van chim ta mi si. Asiahcun thla zong ka cam ti lai lo ka thok colh lai i Israel mi cu an umnak ram chuahtak in Egypt ram ah an pem ti kan hngalh. Israel mi Egypt ram ah an pemnak Jakob fale pawl an pemnak a ruang hi Bible kan dothlat tikah thlarau kong ah aa tel lo, zumhnak kong ah aa tel lo, zumhnak nun ṭhannak ding ca le thlarau ram kauhnak ding ca aa tel hrimhrim lo ti hi Bible nih langhtermi si. An ram ah mangṭam a tlung i an fapa Joseph cu Egypt ram ah rawl uktu siangpahrang a si caah taksa in kan paw khim lai i mangṭam harnak in kan luat lai ti sawhsawh ruah ah an ram chuahtak in ramdang ah an pem. Zohhmanh law, thlarau kong aa tel lo, zumhnak kong aa tel lo. Cucaah an pemnak ram ah zeidah an tong tiah cun sal tlaih an si i duh lo rian ṭuanter an si i tlakrawh rawhter, capawl phurhter, innsakter an duh lomi kip rian fak an ṭuanter hna natein hlawhman fangkhat zong an pek lomi hna an si. Zei ruangah dah sal ah an va tang tiah cun Pathian tinh ning a si lo ti khawh si. Mi tampi nih mangṭam thih lai siang lo ah Joseph cu Pathian nih a rak thlah i nu le pa unau vialte cawmtu ah a rak thlahmi a si tiin sermon zong a um. Cucu a palh zong a palh theng lai lo. Sihmanhsehlaw zohhmanh Egypt ram ah thluan chuak lo. Egypt ram ah thluan chuak lo ti hi langhter ta ka duhmi si. Dawmi na thluachuah co na duh i teinak hmuh na duh ahcun na umnak hmun bak ah hin thluachuah co khawh si. Hallelujah. Na umnak hmun bak ah hin teinak hmuh khawh si. Na umnak hmun bak ah Bawipa he chawnh khawh si. Ti hi a pakhatnak a langhter ta ka duh. A biapimi cu kan ṭhut, kan dir, kan cawl, kan canghnak hi Bawipa hnatlakpi mi si a herh ti hi si. Pathian hnatlakpi mi si hi a herh ko. Pathian hnatlakpi mi si lo ahcun na duh ah American zongah kal, khoika poah kal law thluachuah hi a um theng lai tiah ka ruat lo. Israel mi thawn chuak bak lo. Ti kha a langhtermi si. Cucaah Pathian nih chuah zokzok a duh hna i Moses hmang in Pathian nih a chuah hna ti kha siseh law an saltannak cungah Pathian nih khuaruahhar phun hlei khat a tuah. Exodus a ngam pasarih a hme pahra kan zoh tikah ṭhiangṭhunh kong kan hmuh. Cu ṭhiangṭhunh cu camhthiam doihthiam Faro kuttang nih an hlonh i rul ah aa cang. Aaron nih a ṭhiangṭhunh a hlonh ve rul ah aa cang ve. Sihmanhsehlaw Aaron ṭhiangṭhunh nih a dolh dih hna a ti kha pakhatnak si. Kan van dot thluahmah tikah Exodus a ngan 11 ah kan hmuhmi cu fater thihnak ti si. Khakha khuaruahhar a pahlei khatnak a si. Cuticun Pathian nih Moses sinah khan na mi hna ka mi hna ka chuahter cang hna lai caah chim hna law tuu a ngeimi nih tuu meheh a ngeimi nih meheh that hna seh law a thi kha an inn ka ba le an inn ka tungah nalh dih hna seh. Cun zan ah cu tuusa an thahmi sa an ei tikah a sa lawng si loin an fang kha ei chih hna seh tiah a nung Pathian bia si. Dawtmi na ṭha tein van ngai tuah. Tuusa le phundang in meheh sa le an fang kha hi aa kaih ding phunphai cu a si hrimhrim lo natein Pathian nih ei chih ding a fial hna. A fial hna lawng si lo, an ei chih hrimhrim ti hi Bible ah a lang. An ei chih. Cu nih a langhtermi cu ka mi Israel mi hna, Egypt ram nan chuahtak lai i keimah nih ka ṭhawnnak kaan hruai hna lai. Cucu tuu sa le meheh sa a si. Sihmanhsehlaw nan kalnak ding lamthluan ah hin an fang kha a khami, nan duh theng lomi, nan huapmi harnak tampi nan tong lai ti hmelchunhnak ca a si. Dawtmi hna van zoh hmanh. Atu kan ram sining zoh law kan ning a ṭi cang. Chun i cycle kan i chawh hmanh ah kan hmai fak pin khua kan ngia ta. A bik in zeidah kan ngau kan zoh hmailei ah hngerh te seh hrang an um hnga maw ti si cu mu. Hngerh te seh hrang an vak hnga maw ti si. A bik tu lio mino vialte caah kan fale hna caah a hleice in thinphang a si tiah an ti i mi zeimaw cu he tiah an tli an zam cuahmah ko. Kannih Khrihfabu hi kan lawmh ngai hna. A thli zam in um theng rua lo ka ti hi. Khat ṭhup nan ṭhu ko hi. A ṭha taktak si. Bawipa nih an veng ko hna seh. Hallelujah. Asinain mu a tli zam mi tu an rak kir pah cuahmah. An kir pah cuahmah le Pathian thokhan ning cu va si ko seh. Dawtmi hna zoh hmanh Egypt ram an chuah lai zan ah Pathian nih maw Israel mi vialte hna Egypt innchungkhar ah lut u law an sui le an ngun an chaw an va ka va hal hna u. Zeicahtiah Egypt innchungkhar ah ṭihnak, ralchiatnak, thinphan thlaraunak ka chiah cang caah va kal u law va hal hna u tiah Pathian aw a rat tikah E an ti i Israel mi pawl nu pawl ei thawh le Egypt innchungkhar an lut i ka maw na sui ka pe na sui ṭhi ka pe na sui na ton ka pe na thingkuang a chaw le va vala le ka pe an ti le an hal hna tikah Egypt mi nih Israel mi kha an ṭih tuk hringhran hna caah an ngeihmi vialte kha an pek dih hna ti Bible ah kan hmuh. Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kum 400 le kum 30 hrawng sal rian an ṭuan i an paw lawng an cawm hna. An din ei lawng an ring ko hna na tein hlawhman an pe hna lo cu sal timi si. Atu kan fanu kan pa Malaysia, Singapore, Australia ramdang a ummi vialte, Hakha dawr hngak vialte, aa hlawhmi vialte hi sal rian ṭuan an si lo. Hlawhman nei te kuli ṭuan an si. Nan Israel mi cu sal bak an tlaih hna. Sal rian an ṭuan. Kum 400 le kum 30 hrawng sal rian an ṭuanmi an ni hlawh man vialte kha Egypt ram an chuahtak lai zan khat ah Pathian nih an lahkhah a thohter dih hna. Sunparnak Bawipa ta si ko seh. Ka dawtmi hna a ruah awk nan van hngal maw? Pathian fa a simi hna le Pathian nawl a ngai komi hna le zumhnak in kar a hlang komi hna cu an caah Bawipa kut he aa samh peng tinak si. Hallelujah! Zei bantuk kan ram har ko seh, buai bai ko seh, thil man kai ko seh, tlaihkhia vak ko hna seh, nangmah le keimah vengtu vancungmi a um ko ahcun kan hmu lai lo. Sunparnak Bawipa ta si ko seh. Israel mi nih Egypt mi cu zan khat ah an ṭheh ṭipṭiap hna ti ko khah. Zan ah vancungmi an ra, zeidah an check? Thisen. Zeidah an kawl? Thisen. An fel maw ti an kawl lo. Lam an ṭhawng maw ti an kawl lo. Thawngṭha biachim an ṭhawng maw ti an kawl lo. Pek an ṭhawng maw ti an kawl lo. Khrihfabu an ṭan maw ti an kawl lo. An kawl hmasa bik cu thisen, thisen. Hallelujah. A biapi tukmi cu nangmah le keimah kan luatnak nambat pakhatnak i Khrih thisen si. Nangmah le keimah Pathian na kan zoh tikah hi fanu pa hi ka thisen a cohlang maw? Ka thisen aa neh maw? Ka thiang thlarau a co maw? Zumhnak a ngei maw? Ti hi a kan ngiat bakmi si. Dawtmi na zumhnak na ngeih ko i thiang thlarau na co ko i na nun ah Khrih thisen khamhnak ai nih ko ahcun cu hnu ah Bawipa nawl na ngeih ko ahcun na hmailei lam hruaitu hi Pathian si ko. Hallelujah! Hallelujah! Nan lungre thei tuk maw thil man kai thluahmah ti? Kei cu dawr ngeitu hmanh nih an kai khawh an kai khawh chung kai hna seh ka ti. A kai hmanh an huam ah a cawk tham fawi te ko va kal va cawk si ko. Thil man kai nan i ceih kan i ceih nan i ceih tukmi hi Nanmah na a cawtu na kan dawr ngeitu an lungre thei deuh. Ngai hmanh. Thil man a kai ahcun na thawhlawm tal kai ve seh. Thil man kong thil man kai kong ceih lawng ṭhawng thawhlawm kai bal lo. Cheura cheukhat kai bal lo, zumhnak kal bal lo. Pathian thinhung sazawng si. Tahtlang pa cu ralkap velh tawk in kawl holh thiam an ti. Nihin zumtu Pathian kan zumh le kan kal ning hi Pathian thinhun tawk hrawng hrang khi kan si. Kha zohman an chuak. Bible ah a langmi cu Israel mi hi phawnam tlai kho patling kum 20 cung kum 20 chung cu tingruk hrawng an si ti. An nupi le van zau kum 20 tang van rel hna law requirement nih a ṭialmi ahcun Israel mi hi ti an zapi ah ting 30 hrawng an si ti kha. Ting 30 hrawng an si ti. Ka rel i ka lungtling ngai. A ruang cu Bible nih hin nu le ngakchia an relh bal hna lo. Nanmah te nan va relh sawhsawh. Nu le ngakchia relh lo. Patling kum 20 cung lawngte tingruk. An nupi le van tuak u. An fale van tuak u. Kum 20 tang van tuak hna law ting 30 hrawng hi a si hrimhrim ko lai ti kei zong ka zumh ka cohlan mi si. Ting 30 hrawng zoh hna u hi. Egypt ram bak in an chuah khawhnak pakhatnak cu an thahmi thisen. Pathian nih nawl a pek hna ning tein inn ka tung le inn ka ba an neh caah annih cu fatir thihnak in an luat i Egypt mi nih kha bia kha an hngal ti lo caah an hngal ti lo tikah inn ka tung le inn ka ba thisen aa neh lo tikah zan ah vancungmi an ra thisen aa nehnak paoh an lanhtak i thisen neh lonak paoh an lut i pa fater paoh an thah dih hna. Saṭil fater zong an thah dih hna tikah Faro a celh ti lo i a rang khawh chungin chuak cang u nawl a pek hna. Cucu lanhtak timi si. Cu nin Israel nih lanhtak puai an tuahmi hi Egypt ram an chuahtak hnu lawng lanhtak puai timi a um. Kan philh lo dingmi cu lanhtak puai nuam tuk in tuah manh hna sehlaw meheh sa he an ei chihmi an fang kha ka philh lo ding si. Nin zumtu kan lamthluan ah Thiang Thlarau ka co kham ka si ka hrin ṭhan le cangka tein asiloah Bawipa rian ka ṭuan le cangka te asiloah hlaremh ka hrelh bal lo ca asiloah thlacam ka hrelh bal lo caah thluachuahnak lawngte ka co lai ti i i ruah hi Satan hlennak pakhat si. Satan hlennak pakhat a si ti kan hngalh a hau. An kal i ting 30 hrawng cu an kal i a pakhatnak ah hmai ah an fang kha a rak ummi cu rili sen si. Roman bawi nih hrilhfial cauk a ṭial ṭhan i Roman bawi nih hrilhfial cauk a ṭialmi ah cun cu rili sen Israel mi a khamtu hna kha meng 15 kau ti. A thuh lei hi an tennak zong a thuh lei kha pe 100 le pe 70 le pe khat a thuk a ti. Minung fa nih a zei ti man an ten khawh ding ci si ti lo. Cu lio ah Faro cu a lung a hak ṭhan caah a ralkap tampi rangleng he a van thlah ṭhan hna i rili sen kap ah va that dih hna u tiah a thlah ṭhan hna ti si khah. Pathian nih Israel mi cu a fanu a fapa an si i a zohkhenhmi hna an si bantukin zan ah meiceu in a hruai hna chu ti kha khat a lo lai. Pathian bia si. Dawtmi hna Moses a mak tuk ee. Pathian nih a chimh ning paoh in a tuah. Thil hmete si zongah a tuah. Thil ngan si zongah a tuah. A va kal i thingṭuan a lak i a kha tukmi cerh chungah a paih i cu a kha tukmi cerh kha a thlum a ti. Dawtmi kan ram uknak kha vialte hi maw Jesuh Khrih le a vailamtah le a thisen thawng lawng lawng a thlum khawh lai. Hallelujah! Ca Pathian i bochan ko hna usih. Kan fimnak, kan hriamhrei, kan ṭhawnnak, kan chaw le kan va bochan awk a tlak lo. Zeihmanh a si lo hi cu mu. Zohhmanh, mi tampi nih thinphang kan si an ti. Kei thinphang bal lo. An i kap lai cu ka ti a si lai lungtlang kah lai le Hakha khuachung in kan thlak lai le an ti. Dawtmi hna, hinak fak chin lengmang kap hna seh ti hi ka duh. Zei ruangah? Cu lakah cun Pathian venmi le ven lomi kan i hliah duahmah cang lai. Kei ci hliah sif ti ka duh. Ahodah Pathian nih veng? Ahodah veng lo timi hi harnak lakah a fiang lai cu. Salm 91 na pawngah mi thongkhat an thi lai. Lamhla pi a si lo kan pawngah si he. Na velchum ah thonghra zong an thi ko lai ti dawh si aw. Cu bantuk lak i ahcun dakaw Jesuh ngeitu luat ding kan si cu. Hallelujah. Na ngamh taktak lai maw? Ka ngamh taktak lai maw? Cu ngamh taktak nak ding ah Thiang Thlarau pek kan si. Jesuh pek kan si. Ka fale pathum nih hla an sak ka duh tuk. Jesuh ka ngei cang an ti. Cu Jesuh kan ngeih hnu ahcun cu vialte tei khotu kan si cang ti hi i hngalh cang hna usih. Bawipa sunparnak co ko seh. Hallelujah. Kha Sur ramcar an kal i khoika dam phan Elim timi an phan kha. Cuka Elim ram ah cun maw cer cer pal 12 a um i ungkung 70 a um ti. An ti ha le riam dawtmi Pathian mi fa vialte he kan Pathian nih hi maw harnak chung lawng te ah kan hruai lo lawmhnak chung zong ah kan chiah. Ṭha tein ruat. Pathian sin in hin mu lawmhnak lawng te a ra ti hlah harnak zong Pathian sin a ra. Ngaihchiatnak zong a ra. Pathian sin in rumnak lawng te a ra ti hlah sifahnak zong a ra. Elim ahcun an tha nuam tuk cang. Ti ding cawk lo an hmu cang. Cun an herhmi vialte tlamtling tein an hmuh dih. Lawmhnak an in khat. Ka dawtmi hna, nihin zumtu kan lamthluan hi Israel mi hna lamthluan a zulmi dawh kan si cu. Cucaah Korin chungah dawtmi hna, nannih cu Israel mi kan hmanthlak an si tiah kan cawnpiak kha. Israel miphun nangmah le keimah kan hmanthlak an si. Ka lan colh lai. Cuka cun si loin an i thawh ṭhan i Sin ramcar an lut rih. Bible nih mi tampi nih sermon ah kan rak chim tawn. Keimah zong ka chim tawnmi cu Bible a kan cawnpiak ning ah Egypt ram in Kanaan ram hi hi tete i kal ahcun thla hnih phan si ti si. Thla hnih bak ah phanh khawh si ti si. Cucu an kal tikah Israel mi kha an vuivai tuk caah Pathian nih philik kheng tlang velin a velter hna. An vuivai tuk caah tiah kan rak chim. Keimah zong ka chim. Khakha ka palh. Tu ziang nan mah le Pathian mai ka uan khan ka palh. A Bible ning si lo. A Bible ning rak si lo. A Bible ning taktak ah cun tihin a ṭial. Exodus chung ka ah pasarih pahra si lo 13 ka van rel te hmanh u. Israel mi hna cu te direct tuk in fawi tuk in Kanaan ram ka phakter hna ahcun te Kanaan ram ral lakah har lakah khan har tuar an huam lai lo sifah tuar an huam lai lo le fawi tuk in Egypt ram ah an kir ṭhan lai ti a phang caah ti Bible nih fawi tuk in an kal ahcun fawi tuk in an kir ṭhan lai caah a zeiti hmanh in Egypt ram kir kha a duh i an duh ti lonak ding caah Pathian nih philik kheng tlang a velter hna ti. Cun a pemi cu lampi ah raldoh zia a cawnpiak hna ti. Cun har tuar zia a cawnpiak hna a ti. Dawtmi hna zoh hmanh. Egypt ram in Kanaan ram cu thla hnih phan sihmanhsehlaw kum 40 an rau. An kal tikah zeitluk man har selaw hnulei kan kir lai an ti tikah a hla tuk tikah kir an zuam ti lo. Cu Pathian tactic a si. Ka dawtmi hna zoh hmanh u. Thluachuah hmuh hna mu a fawi te lo. Pastor ṭuan hna fawi te lo. Evangelist ṭuan hna fawi te lo. Zakar lakah pei maw harnak, sifahnak, mitthli tampi tong cuahmah ta hau cu. Domina democracy kan duh. Independent kan duh. Hi vialte he do aw kum khat hna nga kan duh. Kum thum hna nga kan duh. Domina a si kho lo. Thluachuah nganpi Kanaan ram chung luhnak ding ah cun mu kum tampi rauh hau. Hallelujah. Hallelujah! Kum tampi rau hau. Atu kan caan hi mu dawtmi hna a tawi hmanh tawi tuk le. A tawi hmanh tawi tuk le. Kha zohhmanh law Sin ramcar an phak ah hin thla hnih le ni hlei ngan rau ti. Israel mi an hrut tuk lo. An kalnak lamthluan kha thla hnih phan a si caah ti kha fiang tein hngalh caah thla hnih daih in riahcaw caang mi an ronh. Thla hnih phan ti si caah thla hnih ngun hnipuan angki an i phurh. Sihmanhsehlaw Pathian nih thla hnih phakter ti loin kum 40 a vah veihter hna tikah hin hika Sin ramcar an phak bak ah hin an rawl a dih, an misur hang a dih, an changreu a dih, an i kenmi vialte kha a dih. Zoh law, van tuak hmanh u, minung ting 30. An zeizong vialte a dih dih cang. Minung ting 30 hrawng an si. Hitihin Bible thiam pawl nih an tuak. Minung ting 30 nih nikhat an ei din ah hin te ṭan thong li dih ti. Ṭan thong li hi ka tuak khawh lo. Zeizah khi dek si hnga? Atu sakap pawl nih khin ṭan za phurh khawh. Sakat nih khin ṭan hnih phurh ti. Ṭan hnih le cheu. Sakat pakhat nih ṭan hnih le cheu phurh hei ti ko u. Israel mi minung ting 30 an ni khat ei ding hi ṭan thong li si ti. Hei tuak hmanh u. Sakat kat zeizah phurh khi si lai. Kat rel cawk lo. Ka thluak nih phan ti lo ai. Atu ṭan thong li hei tuak ko e. Ṭan thong li kha an nikhat ei a si a ti. Cu ṭan thong li cu tin an van langhter ṭhanmi cu US dollar in ti. Ṭan thong li hi US dollar in ting 40 si ti. Nikhat an eimi ah ṭan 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 zeizat thong li US phaisa in ting 40 a di ti. Ka dawtmi hna zoh hmanh u hi. Cutluk in cawm a harmi Israel miphun fawizaang tuk a cawm khotu Pathian a si. Hallelujah. Nang le kei ah rasen tun nga nan i toh bu zong nan khuaruah har rih cu. A si kho lo ee, a si kho lo ee. Israel miphun hi mu a dih bak ah hin dakaw Bawipa ṭhawnnak a lang cu. Tun nga um lio cun Pathian ṭhawnnak lang awk a ṭha rih lo. Na ngei rih. Nang cu Pathian ṭhawnnak a lang lo ee na ti. Ziam he a lang lai. Na chiah tuk rih. Ban a um rih. Na bizu a um rih. Cu ca Pathian ṭhawnnak a lang kho lo. Pathian ṭhawnnak a lang khawhnak dingah cun dih phat ta seh. Nan ngamh ma cu? Dih ta seh. Numei nu le fapa te Elijah kum thum le cheu mangṭam i an paw a khim khawhnak dingah khan dakaw a dih ta cu. Hallelujah. A dih ta. Tete khan talai tawi ten. Voikhat cu Moses a hmet lio deuh ah a si le puri cawk a hauh le zing ah ka phaisa bawm ka zoh le a um lo. Dih bak. Zeidah kha rak dih ngelcel hnga ka thei lo. Kan nu kha a hauh tuk he ka ti le van kawl hawl ka ti le zei hme um hnga nangmah hmanh neih lo ah sa ka ti kawl hawl kho ve lo. Pathian mi fa nai mu puri cawknak ngeih lo bak kan um caan he um. Tete kan khan hna hi. Kan nih cu free kan si Pathian kut cak tum cop Pathian Jehovah zire kan si cho. Thla dih le tiok ngeih ding kan nei lo. Moses le a ngam duh ti lo puri ka duh ko te ke chaih len cang tuang ah. A um lo hi diary thaizing um te ko ka ti le a duh ngam duh ti lo. Thut den cong ka thu le ral hlei lo. Ka phaisa um ka zoh le um hlei lo. A tawinak cu bak ahcun aw ka beidong tuk na khuai hrawng ka um ah Chin Galaxy sayama sayama Ngun nih phone a ka chawnh. Saya na manh maw? Ah ka manh lio si, Hakha ka um lio si ka ti. Keimah nan in rat ka duh natein Cycle mongh piaktu ka ngei lo le nangmah na ra kho hnga maw a ka ti le ah sayamah ci ka ra kho lai ka ti. Ka va lut le ei na ka va kal cycle ka mongh ka va kal. A ka ti ihnak khan ah va lut le ca ca kubawm amah tuah chommi si. Pi hi va lak le saya thla ka cam aho dah ka pek lai ka ti i ka nun ah hin nangmah pek ding lawng te ra caah hite hi ningzak zong a si ko nan zaangfah ten na ka cohlang kho hnga maw ti ka phaisa bawm ah khan zahnih man um ti hlah kaw kan cohlang kho lo ti har ngai kan cohlang kho lo ti ka ka har taktak e sama ci ka lawm tuk e ka ti le ka cohlang vai mu ka van tong le a to tam ka tong na thei pa cu a chah pa le ka hna hei ngam ngai kha khan sama ci ka lawm tu ka ti thla ka cam piak ta hna ka lawi e kha sama ci rian ka ngai le ka lawi cu ka tin chol lai mu ka ti le e va tin chol ko ka ti ka tin le inn ka phan kho lo an inn in step kan van kai le sianginn tual ah tipung ngam pipi pung li pung ngan tauh kho khi ka ram ah khin ka zun zong chuak lo zunzun ding phun khin ka va hel hum a ruang cu a chahmi kha zeizah dah singa ti rel lai ka ngai tuk rel lai ka ngai tuk le o ka va hel hum ter le ka van chuah le ka hon rel taktak hi cu Kan chim hna lai maw? Oh, nan duh tuk ai. A har ka har hlah u. Tinga. A che! Bawipa na ṭha tuk ti lo khawh si lo. Ka lawm tuk i ka put i tipung hram ah thla ka cam nawl. Ka hong lawi le mu tinga cu puri cawk nak ahcun zungzal te hi si. Ka langhter duhmi cu mu Pathian nih hin mu a dih a hau e. A dih ta lo ah a thar ra kho lo e. Ahodah mah ti zitambu chungah hin ti dang a ṭheh khawh lai. A kha a um cang cu hi. Hika a thar ṭheh ding ahcun hika bungh ta hau ti khi si. Kha zoh hmanh u. An voi khat rawlei mi ah ṭan thong li si. US dollar in ting 40 man hi nikhat ah an eimi a si ti. Sihmanhsehlaw ting 40 zong va si ko seh, ting 100 zong si ko seh, a nungmi Pathian nih kum 40 chung a cawm hna. Hallelujah! Hallelujah! Israel miphun Pathian hi nangmah le keimah Pathian si ve. Thil man a kai tuk ee. Puri man zong a kai. A man a kai leng ah an hmet chin lengmang kan hei ti. I cia kuai zong a dawng tawi tuk kan hei ti. Kan fale ka timi te pungsan phun ka si lai cu. Dawng tawi tiu teu te um kan ti. A man a kai, a dawng a tawi. Sihmanhsehlaw duhdim te kan ei khawh ṭhiamṭhiam. Pakhat kan i khim lo, pahnih zong kan tongh khawh. Zei ruangah hi lio caan ah hin dakaw Pathian kut cangh ca a langh hrimhrim awk a si cu. Hallelujah. Pile kan i pum le rasem sa thla thawng tha bia chim le sa thla hmung kha thil man a kai tuk caah rasem man a kai tuk le a man fak cemmi a thaw cemmi paoh caw u a hei ti caw. Nu pakhat nih a kan pek lo mi kan cawk khawh lai le a si lo mi si ti si lo. Rasen man a kai cio mam le kan nih chung hna hi a man kai hlan ah khan cu mu thong sawm nga man hna kan cawk kan ei thong sawm thum thong nga man hna kan cawk kan ei a man a kai cio mam le kan baza kai ve le atuah hin ting khat a sawm ruk man hna kan ei ve kai deuh se ting hnih man zong kan ei rih lai Pathian ṭhat ning hi cu zeihmanh ka phang lo Bawipa kan lei ah ṭang ko Israel mi Pathian kan Pathian a si ko Hallelujah Puri kan cham hlei lo i kuai kan cham hlei lo kan lakphak ti kan cham hlei lo ka fale hi lakphak ti an ram tuk le ka van thangchiat ta hna lai mu kan nu thu ko khi aa thawl ah si kho lai lo lakphak nih na sawh deuh hau ti ka fale nikhat ah vei nga hlan ding cu an si pah ve lo Moses te pawl khi lungfim lo sina ko a si lo e te hin tha kan cawk cawk lai a dih lengmang hi zei ti dak a chu chauh te ma zei ti dak ka cawk lai le ka phio lai hin nan ding lai a ti kan ti caan khi um ka timi cu phang hlah u Lakphak dingnak ka a sertu hi Pathian si. Amah sermi ka amah din awk um lo na kan chia lai. Kan ding peng lai ka ti le ka bia bang kan ding peng taktak. Kan duh chung kan ding. A ser mai kei le bang cu ka vuai tuk ka ding huam te lo hi. A ka neng cang. Zeihmanh phang ding um lo ee. Israel hupphengtu Pathian nangmah le keimah kan Pathian si. Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kha zori hmanh u law kum 40 an rau caah kum 40 cu ani cun ni thong hlei li le ni zaruk si. Sakalo mu ka sual ma cu kum 40 cu ani in ni thong hlei li le ni zaruk bak si. Cu chung vialte an ni khat ai ah American dollar in ting 40 a simi ni thong 14 le ni zaruk chung khim em em ei cawk lo a petu hna a nungmi Pathian si. Cu Pathian cu nangmah le keimah kan Pathian a si. Hallelujah! Sunparnak Bawipa ta si ko seh.